A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, dongh wuov mbuo lomh nzoih yiem jienv naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, zanc-zanc maaih you-nzauh fai zanc-zanc guaax hnyouv naaiv guaax hnyouv wuov nyei mienh, ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv, se mv haih bieqc hnyouv taux weic haaix diuc buatc mienh maaih njien-youh mv baac yie mv maaih. Aav dangh mbuo maaih gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Mangc gaax ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih tengx jienv seix zaah mangc gaax mbuo ganh maaih juqv nyungc dongh wuov mbuo mangc liuz, mbuo seix mangc liuz, mbuo ziouc hiuv gorngv mbuo se maaih haaix nyungc baengc nyei mienh. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv yietc nyungc se ninh mbuo gorngv taux da'faanh mbuo haiz mbuo nyei mba'dauh, mbuo nyei mba'dauh naaiv haiz mun yiem jaang njiec taux mba'dauh naaiv, haiz njorngh, haiz ndongc wuov nyei mun nor, haaix jangx ndau wuov zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc mv henv aqv. Mbuo nyei nziaamv ninh mv nangc haih mingh, mv nangc haih yangh jauv. Mbuo nyei nziaamv ninh zuqc jiex mingh jiex daaih orqc. Mv baac se gorngv mbuo haiz hnangv nor mun yaac haiz njorngh yaac haiz ganh nyungc nyei nor, naaiv zoux bun mbuo nyei sin zaangc hiuv duqv gorngv maaih yietc nyungc dongh ninh maiv nangc yaauc aqv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo simv jienv weic bun ninh mv haih jaa jienv mingh orqc. Ih zanc nyei mienh benx nyei baengc se nzengc-nzengc benx ndau wuov mbuo nyei jaan, mbuo nyei nziaamv-jauv, ninh nziaamv mingh mv tong. Mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan haih nzaeqv haih mbaaix. Hnangv nor naaiv gengh gamh nziex haic orqc. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo goux longx mbuo ganh, zorc jienv mbuo ganh mingh. Liuz haaix nyungc mbuo zanv duqv mbuo zanv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc jaa jienv mbuo aengx jaa jienv, weic bun mbuo nyei sin zaangc haih henv nyei wangc siangx nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh nzung dorngx mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Meih yiem njiec haaix hnangv haaix nor yiem? Yie yiem naaiv bung za'gengh se nzauh haic. Yie nzauh weic laaix nyei maengc maiv benx, weic yie cuotv seix daaih zunc hnangv naaiv. yietc nyanc. Tengx janx zoux bouh zoux taux haaix zanc, zoux taux haaix zanc yaac maaih njien-youh. Yie yiem nyei dorngx meih mbuo maiv hiuv, maiv hiuv yiem duqv mingh taux haaix zanc. Baamh mienh muoz-doic yiem jiex hnoi hnangv, hnamv zuqc wuom mueiz yaac liouh jienv daaih. Hnamv zuqc haaix nzauh benx daaih baaux, yie tov juix taux mbuo mienh muoz dauh dauh. Naaiv maaih zeiz gorngv nduov za'gengh zien nyei. Mienh muoz haiz liuz dungx dorh mingh zuqc. Yie yiem nyei dorngx meih mbuo maiv hiuv, maiv hiuv yiem duqv mingh taux haaix zanc. Baamh mienh muoz-doic yiem jiex hnoi hnangv, hnamv zuqc wuom mueiz yaac liouh jienv daaih. Hnamv zuqc haaix nzauh benx daaih baaux, yie tov juix taux mbuo mienh muoz dauh dauh. Naaiv maaih zeiz gorngv nduov za'gengh zien nyei. Mienh muoz haiz liuz dungx dorh mingh zuqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov jienh guaax hnyouv nyei mienh fai zanc-zanc haiz nzauh nyei mienh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux weic haaix diuc mienh maaih njien-youh, fai mbuo ganh hnangv nor jiex nyei fai. Zinh ndaangc yie ganh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc. Mbuo kungx haiz mbuo mv maaih yietc nyungc, mv maaih haaix nyungc ndongc mienh, buatc mienh haaix nyungc yaac buatc haih, buatc mienh guai, buatc mienh haaix jangx njien-youh gau nor. Mv baac ih zanc mbuo gox jienv daaih, yie jiez gorn bieqc hnyouv. Liuz mbuo duqv Ziouv nyei njien-youh baengh orn, mbuo gauh bieqc hnyouv bieqc bouc taux lungh ndiev fai baamh mienh. Maaih deix mienh hnamv gorngv weic haaix diuc mienh maaih njien-youh nyei? Mbuo buatc ninh mbuo nyei biauv yaac mv maaih, maaih yaac mv nzueic. Biauv yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc ga'naaiv biauv-faang ndongc haaix nyei jaaix, mv baac buatc ninh mbuo njien-youh nyei mv nzauh. Maaih deix mienh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc ga'naaiv kuv gong, fai ndongc haaix maaih mengh dauh, ndongc haaix jaaix nyei gong. Gong-zinh yaac mv zeiz gorngv ndongc haaix nyei hlang, mv baac buatc ninh mbuo njien-youh nyei. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo mv maaih nyaanh maaiz ga'naaiv kuv nyanc. Buatc ninh mbuo nyanc lai-hnaangx yaac daaih buatc mv maaih haaix nyungc gauh kuv mbuo nyei, mv baac buatc ninh mbuo njien-youh nyei. Weic zuqc njien-youh se mv zeiz yiem deix ga'naaiv. Njien-youh se mv zeiz yiem mbuo maaih nyei zinh zoih, yaac mv zeiz yiem mbuo maaih nyei gong-mengh, yaac mv zeiz gorngv ndau wuov Zanc-zanc maaih nyanc maaih hopv nyei mienh cingx daaih maaih njien-youh. Njien-youh se yiem mbuo nyei hnyouv, hnyouv kuh yiem, sin zaangc ziouc henv. Ging-Sou yaac gorngv, da'faanh mbuo nyei hnyouv kuh yiem, mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv, mbuo sin zaangc haih wangc siangx. Ziex dauh mienh butv baengc se mv zeiz gorngv ninh za'gengh butv haaix nyungc baengc, mv baac yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo haiz jiex ndie-sai gorngv nyei fai gorngv, mbuo benx ga'sie mbuoqc nyei baengc fai mbuo gorngv nzaqc nzeic, taatv fai maaih naanx fai mun, nyanc mv duqv ga'naaiv ipv, nyanc mv duqv ga'naaiv mbiaatc, nyanc mv duqv ga'naaiv ngaengc. Naaiv mv zeiz gorngv laaix mbuo nyanc mbiaatc cuotv daaih nyei baengc, yaac mv zeiz gorngv laaix nyanc hnaangx mv doix ziangh hoc cuotv daaih nyei baengc. Laaix haaix nyungc mbuo hiuv nyei fai? Laaix mbuo hnamv camv, mbuo nzauh camv, guaax hnyouv naaiv guaax hnyouv wuov, mbuo hnamv camv jiex ndaangc ziang naaic cuotv ga'sie mbuoqc nyei baengc daaih. Hnangv naaic ndie-sai yaac mv haih zorc. Ndie-sai bun diqv dien ndie bun meih nyanc liuz, bun ninh haiz heng diqv dien kuh yiem deix. Ndie mv zeiz tengx mbuo zorc baengc. Ndie se zoux bun meih haiz gauh kuh diev deix mbuo naaic hnangv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc goux mbuo nyei hnyouv. Mbuo muangx Ging-Sou nyei waac nor mbuo mv zuqc weic baamh gen nyei jauv nzauh, yaac mv zuqc weic mbuo ganh nyei fu'jueiv nzauh, yaac mv zuqc weic mbuo ganh nyei maengc nzauh, dorh mbuo mingh beiv mienh, zoux bun mbuo nzauh hnamv camv, ziang naaic cuotv baengc daaih. Hnangv naaic nor ninh ziouc hnangv jangx mbuo mienh gorngv nor, hniev-hniev jaa norm sopc. Gorngv mv maaih nzauh ga'naanh corc mv gaux, aengx hnamv camv gau siangx cuotv baengc. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc yietv cuotv baengc daaih, mbuo nyiex jienv baengc, mbuo hnamv daaih mbuo aengx haih gauh njien-youh fai? Mv haih gauh njien-youh. Haaix zanc yaac zuqc diev jienv. Aav dangh mbuo aengx zuqc aengx ndortv zinh ndortv nyaanh mingh lorz ndie-sai, mingh maaiz ndie nyanc. Aav dangh mbuo zuqc aengx guangc ziangh hoc mingh buangh ndie-sai. Naaiv ndortv yietc kang, mv funx aengx ndortv yietc kang nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo oc. Weic haaix diuc maaih deix mienh hnangv nor haih maaih njien-youh? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv nyei gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux. Dongh maaih njien-youh nyei mienh naaic dongh wuov ninh mv nipc win, ninh mv nouz mienh nyei wuov nyungc mienh, naaiv nyungc mienh maaih njien-youh. Mienh hnangv haaix nor yaac baac ninh mv funx gorngv naaic benx domh sic, ninh yaac mv dorh daaih hnamv, mv dorh daaih corngh, fai dorh daaih qiex jiez. Weic zuqc mbuo nipc win nyei hnyouv naaic ninh benx yietc nyungc im nyei hnyouv. Se gorngv im nyei ga'naaiv meih dorh daaih morc, dorh daaih hnangv ngongh nor faan cov. Ngongh faan cov se ninh nyanc ga'naaiv njiec mingh an jienv ninh nyei jaangh ndiev naaiv orqc. Liuz hitv deix ninh bueix jienv ninh nzuonx ninh nyei laanh mingh, ninh ziouc manc-manc aengx zorqv m'deix nyanc njiec nyei miev wuov, mv gaengh taux ga'sie wuov, aengx hoiv cuotv daaih liuz aengx nziuc nzunc bun ninh muonc nyei. Naaiv se faan, aengx faan nzunc wuov nyungc wuov. Hnangv naaic da'faanh mbuo jienh nipc win, jienh qiex jiez mienh nyei mienh, mbuo ziang naaic benx ndau waac zanc-zanc liouh jienv ga'naaiv im yiem mbuo nyei hnyouv. Mv nyungc ga'naaiv im naaic ninh mv zeiz yungz mbuo, mv baac ninh hoic mbuo. Hnangv naaic maaih njien-youh nyei mienh naaic ninh mbuo mv zoux mv nyungc sic. Mienh gorngv nyungc zoux haaix nyungc, ninh la'kuqv liuz ziouc baac mi'aqv. Mienh gorngv nyei waac ziang naaic hoic mv zuqc ninh. Longx haic nyei orqc. Liuz naaiv nyungc mienh naaic ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv caux korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ninh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh yaac hnamv ninh ganh. Hnamv mienh nyei hnyouv se benx yietc nyungc kuv ndie. Mbuo hnamv mienh nor, mienh duqv haaix nyungc mbuo yaac mv korv-fiqv. Mbuo a'hneiv mbuo buatc mienh fu'jueiv doqc sou guai, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Mbuo buatc ninh mbuo ih hnyangx zoux liangx zoux ndeic, siou duqv gaeng-zuangx daaih maaic duqv zinh nyaanh camv, mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo a'hneiv. Mbuo buatc ninh mbuo nyei saeng-kuv yungz daaih nzueic, mbu'ziex dauh yaac junc dingc dungx dutv nyei, duqv maaic duqv jaax-zinh longx, mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo a'hneiv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo. Liuz mbuo yaac hnamv mbuo ganh. Mbuo hnamv mienh nyei mienh, mbuo yaac mv haih kuei mbuo ganh. Hnamv mienh nyei mienh, mbuo yaac mv haih zoux doqc mbuo ganh. Naaiv se benx yietc nyungc za'gengh longx haic nyei ndie, bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, bun mbuo hnamv nyei jauv mv haih hoic zuqc mbuo ganh. Hnamv mienh nyei hnyouv oix zuqc yiem Ziouv daaih. Mbuo baamh mienh mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv, mv baac Ziouv buangv nzengc hnamv mienh caux korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo gengh maaih hnyouv korv-lienh caux hnamv mienh nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv nor, mbuo mv maaih hnyouv oix zoux doqc mienh. Mbuo yaac mv maaih hnyouv oix zoux sic daaih ki jienv mienh fai gorngv daaih bun mienh haaix jangx benx yietc dauh ga'naaiv waaic, zungv mv benx caux, mv fiungc caux ninh, caux ninh zoux doic wuov nyungc eix leiz wuov. Hnangv naaic, njien-youh nyei mienh se benx dongh nyungc mienh. Ninh za'gengh maaih njien-youh weic zuqc ninh hnyouv ninh mv hnamv taux waaic nyei jauv orqc. Liuz njien-youh fai zien-zien nyei maaih baengh orn nyei mienh se benx ndau waac bieqc hnyouv mienh. Bieqc hnyouv mbuo baamh mienh, gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih longx maaih ciouv nyei dorngx, mv baac mbuo mv haih dorh ninh waaic nyei dorngx gorngv ninh naaic mv benx. Mbuo yaac mv haih gorngv ninh longx nzengc ninh mv maaih dorngx waaic. Ninh longx nyei mv baac ninh maaih dorngx mv nangc horpc mbuo nyei hnyouv, naaiv benx mbu'ndongx nyei sic. Se gorngv mbuo haih hnangv nor bieqc hnyouv, haih hnamv duqv tong, haih bun duqv nqoi nor, zoux bun mbuo ziang naaic mv zuqc weic mienh nzauh. Mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Ninh maaih dorngx longx nyei, mv baac maaih dorngx mbuo haiz mv eix yaac maaih. Mbuo ganh yaac fih hnangv. Mbuo hnamv jienv zoux longx haic aqv, mv baac maaih dorngx ninh mbuo mv a'hneiv mbuo yaac maaih. Mv baac naaiv se benx faix-fiuv sic. Mbuo nyei fu'jueiv maaih ziex norm dorngx mbuo a'hneiv ninh mbuo, mv baac aengx maaih norm baav dorngx mbuo yaac mv a'hneiv. Mv baac da'faanh mbuo noic mv duqv mbuo yaac bungx guangc aqv. Weic zuqc naaiv se baamh mienh. Baamh mienh se benx zuiz-mienh. Weic naaiv mv maaih dunh yunh nyei mienh. Mbuo mv dungx mangc gorngv, ov, wuov dauh naaic zoux domh fin-saeng, wuov dauh nyei gong-mengh naaic za'gengh hlo gau, hnamv daaih nyungc-nyungc longx nzengc. Mv maaih lorqc. Nyungc-nyungc longx nzengc nyei mienh mv maaih yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo zuqc hiuv. Weic naaiv nor, mv baac mbuo ganh hiuv yietc nyungc se, mbuo mienh naaic nzengc-nzengc camv ninh daaih longx nyei, ciouv nyei naaic maaih norm baav dorngx. Mbuo lungh ndiev haih juangc jienv yiem, mbuo haih maaih yietc norm laangz, mbuo haih maaih yietc norm biauv, maaih yietc norm saengv, maaih yietc norm guoqv. Naaiv bun cing gorngv kuv mienh gauh camv orqv mienh. Nzengc-nzengc camv mienh longx mienh gauh camv. Waaic nyei naaic zoqc nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih juangc jienv yiem. Hnangv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv zien sic se hnangv nor. Mbuo mv dungx hnamv jienv gorngv, wuov laanh mienh aah, ndongc naaic nyei longx, yie duqv caux ninh nor yie gengh njien-youh haic. Mv baac dangh meih yietv caux douc ninh, meih ziouc buatc gorngv, o, ninh maaih norm dorngx mv yaauc, haaix nyungc yaac longx nyei, mv baac norm dorngx mv horpc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv gorngv, mbuo caux naaic mbuo caux ninh longx wuov bung ndau, mbuo mv zeiz caux ninh waaic bung ndau. Mienh caux mbuo yaac hnangv nor. Mbuo mv zuqc hnamv mv tongx diuc jauv. Naaiv se benx faix-fiuv sic, yaac benx mbu'ndongx nyei sic. Maaih njien-youh nyei mienh naaic ninh buatc haaix nyungc ninh yaac mv gamh nziex, buangh haaix nyungc yaac mv haih laanh zuqc ninh nyei jauv. Mv gamh nziex naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc yaac borngz jienv mingh, zomx jienv mingh, se mv zeiz. Mbuo buangh haaix nyungc mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv benx mbu'ndongx nyei sic, mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc dingh. Buangh haaix nyungc yaac baac, aav dangh ninh daaih maaih za'eix cuotv nyei, dangh ninh maaih jauv ciex duqv cuotv, weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. Nyungc mienh ninh hnyouv mbenc ziangx, za'gengh hnangv ndau waac cong-mengh waac gorngv wuov dauh auv nor. Ninh nyei hnyouv henv, ninh jatv taux hoqc nqaang nyei jauv. Mv gunv maaih haaix nyungc fienx daaih taux ninh nyei normh, mienh sing haaix nyungc waac taux ninh nyei normh, ninh yaac mv gamh nziex, weic zuqc ninh mbenc ziangx ninh nyei qaqv haih jiex duqv mv kang sic nyei. Naaiv mbuo maaih njien-youh nyei mienh se zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Maaih njien-youh nyei mienh aengx maaih yietc nyungc se ninh mbuo buangv hnyouv ninh mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo se mv zeiz gorngv hnangv mienh nor, hnangv gaengh tiuv pa'lorqc nor, aav dangh pa'lorqc jiex naaiv, aav dangh pa'lorqc jiex wuov. Ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yiem haaix ndau ninh mbuo yiem dingc. Ninh mbuo gorngv waac yaac mv zuqc huaang, zoux sic yaac mv zuqc beqc bangc nyei. Mv zeiz gorngv haiz deix haaix nyungc hnangv ziouc jiez gorn ngopv, jiez gorn qiex mbui, ninh mbuo mv zoux nyungc sic. Ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix, mv gunv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo maaih nyei gaeng-zuangx, ninh mbuo maaih nyei saeng-kuv, ninh mbuo maaih nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei hmuangv doic. Yie buangh dauh dorc nor, yie gengh buatc ninh maaih maengc laengz zingh Ziouv. Mv maaih haaix dauh gorngv ih zanc Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo camv haic, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo mv zuqc nzauh aqv. Tin-Hungh nyei en za'gengh nzie yie mbuo. Nzengc-nzengc mbuo buangh haaix dauh yaac baac, ninh mbuo kungx saauv taux ninh mbuo kouv naanc, saauv taux ninh mbuo kouv zingh kouv latc, liuz aqv gorngv taux ninh mbuo buangh jiex haaix nyungc kouv. Mv baac dauh dorc ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo, Yie mbuo nyei zaeqv yaac jaauv sung mi'aqv, fu'jueiv yaac hlo aqv, ninh mbuo ganh haih lorz nyanc lorz hopv nyei. Yie mbuo yungz dungz dungz yaac nzueic, yungz jai jai yaac nzueic, yaac duqv maaic longx nyei. Yie mbuo yiem biauv nor, yie mbuo daaih mv yiem biauv aqv. Yie mbuo yiem biauv daaih nzengc-nzengc yiem wuov jiex ndeic-liuh. Ziouc hnyungv mingh yiem ndeic-liuh. Ninh gorngv ninh mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei dungz. Yiem ndeic ninh mbuo zoux dungz-njoh, zoux jai-zeix daaih, yungz jai yungz dungz maaic. Ninh mbuo njien-youh a'hneiv. Taux ziangh hoc ninh mbuo njien-youh buoqc zaangc Ziouv. Mv gunv maaih mienh ging borqc, mv gunv maaih hungh jaa jienv, mv baac ninh mbuo njien-youh nyei, weic zuqc ninh mbuo buangv hnyouv dongh ninh maaih nyei. Ninh laengz zingh Tin-Hungh weic ninh fu'jueiv, weic ninh nyei gong, weic ninh haih duqv maaic nyei saeng-kuv duqv zinh nyaanh bieqc taux ninh mbuo ganh i hmuangv gauh longc aqv. Naaiv za'gengh maaih njien-youh nyei mienh. Gengh maaih njien-youh nyei mienh, ninh yietv caux jienv doic, caux mienh gapv zunv doic, ninh mv gorngv mienh. Ninh mv gorngv taux mienh waaic wuov bung ndau. Ninh kungx gorngv taux mienh longx wuov bung ndau. Mienh haaix norm dorngx longx, haaix norm dorngx mbuo buatc za'gengh oix dorh daaih ceng, ninh haih ceng mienh. Ninh gorngv nyei waac mv zeiz waac-huv. Ninh gorngv nyei waac se tengx mienh douc kuv mengh dauh, fai tengx mienh sing mienh nyei longx wuov bung ndau. Se gorngv mbuo gorngv taux mienh longx wuov bung ndau, mbuo nyei mengh mienh sing mv baac benx longx wuov bung ndau. Se gorngv mbuo kungx dorh mienh daaih gorngv waaic wuov bung, taux ziangh hoc mienh sing mbuo yaac dongh waaic wuov bung. Naaiv yiem mbuo ganh ginv oc. Mbuo oix hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo haih hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh zien maaih njien-youh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Mv nyungc mienh naaiv ninh caux doic, ninh caux kuv doic, ninh yaac hnamv taux kuv sic, hnamv taux kuv waac, kungx hnamv taux longx wuov bung ndau. Ninh mv zorqv waaic wuov bung ndau daaih doqc ninh, fai laengc zuqc ninh nyei hnyouv, laengc zuqc ninh hnamv nyei jauv. Ninh za'gengh maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, maaih hnyouv oix liuc leiz ninh nyei a'nziaauc doic. Ninh yaac taaih ninh nyei a'nziaauc doic, taaih dongh ninh mbuo longx wuov bung ndau. Dongh mv yaauc wuov bung ndau, ninh mv dorh daaih zoux ndie, ninh yaac mv mangc norm dorngx zoux jienv dorngx, weic zuqc maaih ganh norm dorngx dongh wuov longx nyei, ninh haih mangc duqv buatc nyei. Zien maaih njien-youh nyei mienh, ninh nyei hnyouv naaic ninh mv guangc, ninh yaac mv oix guangc ziangh hoc weic diqv dien faix-fiuv sic. Diqv dien mbuo gorngv benx la'fapv-zaa, ninh mv dorh daaih torngv ninh nyei jauv, fai ninh mv nzaaux la'fapv dorh daaih ndui ninh nyei hnyouv, weic zoux bun ninh guaax hnyouv fai hnamv taux, nzamc taux dongh waac maiv lamh longc nyei jauv. Hnangv naaic ninh mv guangc ziangh hoc weic faix-fiuv nyei sic. Ninh yaac mv maaih hnyouv gorngv oix guaix mienh. Maaih haaix nyungc yaac baac da'faanh ninh ganh zoux mv taux dorngx, ninh ganh laengz goiv ninh ganh, ninh yaac mv gorngv laaix wuov dauh, laaix wuov dauh, laaix kang sic. Buangv hnyouv maaih njien-youh nyei mienh, hnamv ganh nyei mienh, yaac hnamv mienh nyei mienh, ninh nyei hnyouv naaic ninh mv guaix haaix dauh. Ninh yaac mv guaix ninh ganh, se gorngv ninh zoux dorngc, ninh laengz gorngv ninh dorngc, liuz ninh goiv ninh ganh, aengx zoux horpc nyei mingh wuov douc gaux haic aqv. Naaiv se maaih njien-youh nyei mienh zoux nyei sic. Maaih njien-youh nyei mienh naaic maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo mv zoux se ninh mbuo mv dorh ganh mingh beiv mienh. Ninh mbuo mv haih mingh beiv gorngv, yie se yietc dauh ga'naaiv-hngongx, mbuo naaic guai, mbuo ziangh duqv nzueic, yie a'mangc haic. Mbuo haih naaiv haih wuov, yie naaic naaiv yaac mv haih, wuov yaac mv haih, haaix nyungc yaac mv haih zoux. Naaiv se gorngv doqc mbuo ganh bun mienh muangx. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc mv fih hnangv, mbuo buangh nyei sic yaac mv fih hnangv. Mienh zoux mbiaangc nyei jauv mbuo mv haih zoux, mv baac dongh waac yie haih zoux nyei mienh yaac mv mbiaangc. Weic naaiv, Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo mv zeiz haih nyungc-nyungc fih hnangv nzengc, mv zeiz bun mbuo ziex dauh mienh mv baac gapv zunv daaih hnangv yietc dauh mienh kungx haih nduqc nyungc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv lungh ndiev dauh dauh mienh zungv haih gomv biauv, yaac mv zuqc maaih gomv biauv zaangc aqv orqc. Dauh dauh mienh haih zuangx duqv ga'naaiv camv gau daaih nyanc, yaac mv zuqc maaih maaiz maaic nyei jauv. Weic naaiv Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo mienh maaih banh zeic mv fih hnangv, bun mbuo maaih dongh mbuo haih nyei jauv mv fih hnangv. Maaih mienh gorngv waac, maaih mienh baaux nzung, maaih mienh haih mborqv lorh nzox, maaih mienh haih biomv nzatc, maaih mienh haih gomv biauv, maaih mienh haih zoux cuotv lui-houx nzueic nyei, maaih mienh haih zoux cuotv setv daaih, maaih mienh haih zouv lai-hnaangx, zoux dorngh, zoux njuov kuv nyei. Maaih mienh haih zoux cuotv domh gong, maaih mienh haih zoux cuotv fiuv-gong, mv baac yietc zungv naaiv benx Ziouv bun mbuo daaih. Ziouv gorngv ninh bun zingh nyeic mbuo mv zeiz bun mbuo dorh daaih saaix. Ninh bun zingh nyeic mbuo weic mbuo laanh ceix laanh. Zingh nyeic se hnangv, se gorngv beiv hnangv yietc zungh ndiangx cuotv biouv. Se gorngv yie benx naaiv nyungc biouv, yie cuotv biouv daaih weic bun mienh duqv seix nyei mueiz, mv zeiz yie ganh nyanc yie ganh. Yie benx ga'maeqc, ga'maeqc ndiangx, ga'maeqc gorn, mv haih nyanc ga'maeqc, zeiz nyei fai? Mv baac bun ga'nyiec nyei mienh haih duqv nyanc. Yie benx guaa, yie cuotv guaa weic bun ganh dauh duqv nyanc, yie ganh mv nyanc. Ziouv ceix Singx Lingh nyei zingh nyeic bun mbuo mouz laanh mienh haih zoux. Mv fih hnangv, mv baac yietc zungv gapv jienv ziouc haih zoux cuotv ziex nyungc domh banh zeic. Naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx dorh mbuo mingh beiv mienh liuz zoux bun mbuo ganh haiz mbuo zanc, zoux bun mbuo haiz mbuo ganh nyaiv haic, mv benx wuic zuangx, zoux bun mbuo ganh haiz mbuo ganh mv zic haaix nyungc zinh. Se gorngv mbuo beiv liuz haiz mbuo ganh zanc nor, naaiv yaac mv zeiz Ziouv nyei za'eix, weic zuqc Ziouv daic weic meih. Ziouv daic weic ninh, Ziouv yaac daic weic ziex dauh dongh maaih hnyouv sienx kaux ninh nyei mienh. Ziouv mv zeiz cuotv henc mienh daaih yiem jienv ndau lungh ndiev liuz mv maaih haaix nyungc mueiz. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, maaih deix mbuo buatc mienh buangh ziex nyungc sic, buatc mienh benx haaix jangx njoux huaax nyei mienh. Naaiv ziex nyungc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv za'gengh zien gorn-ndoqv se yiem Saadaan geh mienv daaih. Saadaan geh mienv ninh coqv bun mbuo nyei hmuangv doic, coqv bun mbuo nyei domh mienh, zoux cuotv ziex nyungc sic hoic zuqc fu'jueiv yaac maaih. Fai maaih deix zoux bun fu'jueiv hoic zuqc domh mienh yaac maaih, laaix mbuo zoux nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih guai, haih siepv nyei samx duqv cuotv gorngv naaiv yiem haaix dauh daaih. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv taux, mbuo mienh nyei waac gorngv taux gorngv, lungh ndiev naaiv ninh mv maaih kungx deic, seix zaangc mv maaih henh mienh. Bun cing gorngv lungh ndiev norm-norm dorngx, kuaaiv-kuaaiv ndau zungv maaih Ziouv nyei. Mv maaih gorngv mbuo buatc mv ndau lomh lomh nyei ndau naaic ninh mv maaih Ziouv. Ninh maaih nyei, ninh mv zeiz kungx deic fai ninh mv zeiz kungx dorngx, maaih Ziouv nyei. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv yiem haaix hnangv. Liuz mbuo yiem seix zaangc mv maaih henh mienh. Mv maaih gorngv cuotv duqv dauh mienh daaih yietc nyungc mv haih zoux, zuov cuotv daaih heuc heuc nyei yiem se mv maaih. Ndongc haaix ninh zungv maaih nyei. Mv baac mbuo zuqc lorz taux buatc gorngv, yie haih nyei haaix nyungc, haaix dauh zoux nyei Ziouv, yie zuqc hnangv haaix nor zoux mingh wuov douc, weic bun nyei maengc za'gengh haih ziangh daaih ei dongh wuov zeix yie daaih wuov dauh. Meih maaih Ziouv nyei njien-youh nyei fai? Ziouv nyei njien-youh mv zeiz yiem a'jang mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv, mv zeiz yiem gong, mv zeiz yiem zinh nyaanh, mv zeiz yiem mbuo maaih nyei siou-setv, mv baac yiem Ziouv daaih. Naaiv benx zien njien-youh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh, bun mbuo haih ziangh duqv horpc, zoux duqv horpc Ziouv nyei za'eix orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，50000。